Verður ekki að snúa hérna kristalinu svona auglýsing svona?
að passa þessa stóla? Ertu ekki vinkona hans Óla? Ég var að klára kennó síðasta vor. Óli eða Svenni, ég man ekki hvor var í þessu partíi áðan. Ég veit stelpu sem að dáðan. Ég þarf að segja við þig nokkur orð. Komdu og settu með mér hérna við þetta borð. Ertu ekki mega gott í gangi? Mér finnst honum svo fínur, mér langir til að þekkja þig aðeins betur. Hvað varstu að læra í vetur? En fyrst alltaf að Sakri var að vinna á benninu. Hittir einu sinni kanar undir benninu. Var svo að spáa bara í háskólan. Ekki langt síðan ég kláraði grunnskóla. En þú ert nú
Ertu á... Komum svona. Jú, þarna, jú. Jú.
30 sekúndur. Stopp. Hérna hefjast, það verður 75 mínútur fyrir 60 skotin. Start.
Þeir eru hérna. Þetta er brauð.
Stopp. Þá hefst keppnin. Þetta eru 30 skot sem þið skjótið og hafið til þess 40 mínútur. Start.